Osman Bey! Osman Bey! Sancağımız neden değişmiştir? Hepimizin ortak kıymeti bu sancak değiştirilemez. Biz bu sancakla direndik ve dirildik. Gayrı gaza vaktidir. Gayrı fetih vaktidir. Civar tehditler İnegöl'de toplanacaklarmış. Nikova yeni bir haç seferi başlatmak üzere harekete geçecekmiş. Artık tek bir dil var. Savaşın gücü. Ölümüne savaşın gücü. Osmanlı ikinci altını bulmamı icap eder Gonca. Oğlum yerine keşke sen esir düşseydin Osman Bey. Kılıcı Aysar'ı vermezsen Bay Hoca'yı idam ederim.